Hello guys, fungkaham bahai jombai angle bisi hamtaya kongrani chori tongthogia tabung no phungni maisi khaidro ke tini ni bolok start khaiya nei khaimani nai tongni no an bolok na pulin sini lajor phungni sini dibar jorani bolok ta ani ke je nai tonai rok ani channel no subscribe khaini ni ta khogdi tabuk ke ang tok tis kang thikari na tok kore ka ka sekap kering dia mah ke sima khaju kuai belani sera we to korori na nai to sekap sekeri ka hangke tos to thachana rang mone pai bai jota na tabu khe ba kaise khaima tongsu ko kere kora khaise ko iko tok ti komti mani 27 ti ora bo nojar ora ti gela asung no bin puti kom tabu khungke mikitung naituna hene angkhar jak ra mukun thaija nogai tana hin thangmani dhoro jani bo angkhore se thalik thagai mukun chigong tiang thangka tini se najago nanya somero kerenge iko oro watan jok tongo sakani watan mane banya mikun khaksinai rakhlai sinai kya sakani bolong ro hoksibai kya agi oro se sungmuya rok phaisai tongmani tabu khete muya phaisana jaga se tongla khasini ora bagan ro kaisibe ke olote boro muya asai sinai ba ora ko ro sana se thuna se jamin bathai ora pasok kulo jetong tong bolong suka ruwa bokiri go hojo yang suka belamba ko pasok kata obono khona phayo iko yang ke jami bathai kebang mathai tongmai on kholgona rai thamai kete baksa ayu kolanya ko jami bathai khakta langsina iko mikun thaija mamkha abong ke godok jasina iko jami bathai bo thaijam khaktuka pasok ni ko asuma manchu asokano phaijango abaisa sinai o pasok guria chong galangai dukan kisa phatcha thang phaigra na tabo dukan thang tonglayo mlai ke tapon ang dukan soprai kya dukan thangmani thachingo ko abon ang dukan thang paitu ahono richana hne ahon songtane rina hne duita paitu kha obose kaise 10 taka dam mane rok belai dam bai kha rang bai musang yang langmani ikon hana gidi babo chikon tia 5 taka se musong 5 taka obose 10 taka ang thangka ta horo wati amase ta phone current phayo ko anda rung dong hanok bo tago nok kosom nang dong ke nok bising sana yang dong hata camera pariskaring ya oke tabo ke ang songna suru khaigra na iko tabo khai awan baisana bagai mosdeng bajak khanya ni moso ksak ni mosdeng dengai bajak khanya yang oke awan munjak munkha ni awan to yang mosdeng bajak munkha tab kari disinai
Ko ani wak ada saya kaham ke tabator ya balak suka apa beti mak nungai tabuk ke kamera pai bayi awan lok khai bayi tukui bapai bayi kya ke tik sitia tongai awan lok chanai nokha guru ma saimali abi nokha kosom tongkha nobar ke sip tongkha hora watui phaimani se current phaya ko tabuk phana tabuk te sabai dikite current phailiya ekdom tongthuya current kare hinge andra kunura ikka tabuk ke awan chasinai yang ke tak bahan bai mikuma songjak ketia kono kha kosom sumi bodol nabar sip tongkha jadi phar batai phaisi te kubang khai batai kam nang tongbai kha tinin bagya sungna tata